fare de correspondisto Cristofo Migano. Tragediae novaĵoj el la amuzparko Ombra Aceraro, kie la ĉiujara halovena festo estis turmentita de katastrofo ekde la momento kiam la pordegoj malfermiĝis al la publiko. Unu el la plej popularaj allogaĵoj, la 90 metrojn alta spektoradego, forliberiĝis de la subtenaj turoj kaj ruliĝis laŭ la ĉefarejo. Preskaŭ ĉiuj el la 90 pasaĝeroj estis elĵetitaj el la radego. Multaj pliaj estis dispremitaj sub ĝi. Mi neniam vidis ion similan, diris Reggio Bremburno, regula partoprenanto de la ĉiujara festo. Estis homoj flugantaj ĉirkaŭe kvazaŭ ili estus ĉifonaj pupoj. La radego surveturis la etan Saran. Ŝi kriegis iom teruran ĝuste antaŭ ŝia kapo krevis kiel akvomelono. Ĉe la alia flanko de la ĉefarejo, la bataŭtoj komencis veturi neregule, kolisiante kun la aliaj je ŝajne neeblaj rapidecoj. Du infanetoj ankoraŭ identigotaj estis ĵetitaj sur la apogemuron tiel forte, ke atestantoj rememoras aŭdi iliajn ostojn rompiĝi kiel branĉetoj. Ankaŭ la turniĝa veturado ekhavis nekutiman paneon, elĵetante la pasaĝerojn dekojn da metroj, dum la ĉaroj turniĝis tra la aero, kiel ebriaj nifoj. Poŝtelefonaj videaĵoj ŝajne montris la ĉarojn fakte ŝanĝantajn direkton mezaere. La spegulodomo ekhavis ian eksplodon, tial ke ĉiu spegulo frakasiĝis, ĵetante vitropecetojn kun sufiĉa forto por tranĉegi plurajn adoleskantojn. Unu laŭdire estis preskaŭ senkapigita. Multaj aliaj suferis profundajn vizaĝajn disŝirojn, kaj ni ankaŭ eksciis, ke multaj perdis siajn okulojn. En la centro de la amuzparko staris la sorĉita karuselo. Ĝi ŝajne plenumis sian nomon, ĉar pluraj ĉeestintoj kaj aliaj poŝtelefonaj videaĵoj konfirmis, ke la plastaj kaj vitrofibraj bestoj subite viviĝis. La tigro senintestigis 3 infanojn, antaŭ ĝi estis pafita de nedeĵoranta marsoldato. La ĉielarka unikorno trapikis per sia korno plurajn infanojn, mortigante ilin antaŭ ol forflugi. Eĉ la tipa festa manĝaĵo ŝajne estis influitaj, ĉar karamelpomoj svarmiĝis je larvoj, kaj sukerpomoj lasis multajn kun frakasitaj dentoj. Kelkaj el la sukerŝpinaĵo ŝajne estis ŝmiritaj per rozkolora vitrofibro. Ne malpli ol dekoj da homoj estis rapidigitaj al hospitaloj por purigi sian stomakon. Sed aliaj ne estis tiel bonŝancaj. Dum la verkado de ĉi tiu raporto, mi ekskluzive parolis kun la terposedanto de Ombra Aceraro, kiu klarigis al mi, ke li rifuzis permessi al la festo okazi sur sia tereno, ĉar li antaŭtimis, ke ĝi estas malrespektema al la miloj da indiĝenaj amerikanoj entombigitaj sube. Li informis min, ke la distrikto ricevas 20% de la profitoj de la festo, kaj oni premis lin permessi, alie ili simple konfiskos la teron de li, citante obskurajn leĝojn pri eksproprietigo. Restu atentaj por ĝisdatigoj. Kaj se estas klaŭno? Mi demandis. Tio estas Jeremio. Onklo Refiro klarigis. Li estas la specialbezona infano. Nu, li ne plu estas infano, li aĝas 22 aŭ 23, sed li havas menson de infaneto. La gepatroj provis ĉesigi lin je ruso aŭ regalumo antaŭ iom, kaj li freneziĝis, rompis la brakon de sia patro en 2 lokoj. Do ili simple lasas lin de pordo al pordo nun. Li estas timiga fiulo, sed sendanĝera se vi scias kiel trakti lin. Kiam li venos al la pordo, via plej bona ŝanco estas doni al li multajn dolĉaĵojn. Ho, kaj nepre komplimentu lin pri lia kostumo.
Mi comprenas. Kai kio se estas sorĉistino? Sorĉistinoj. Tio estas la fratinoj Gilanoj. Ili estas ĝemeloj. Certiĝu ke vi donos al ambaŭ la saman aferon. Kiam mi diras la saman, mi volas diri ekzakte saman. Male li komencos kriegi. Ili kriegos tiel laŭte ke viaj oreloj sangos. Komprenas. Nun kio pri zombioj? Ho, ja. Mi forgesis pri tiuj putinidoj. Tio estas la knaboj bekeroj. Estas 6 el ili. Ili ne estas normalaj. Mi volas diri, ili aspektas normale, sed ili ne estas. Kiel rostita vegan burgero. Ili provos mordi vin. Atentu ke ili ne tion faros. Via plej bona ŝanco estas ĵeti dolĉaĵon al iliaj kapoj. Onklo Refiro, mi jam volis demandi. Ĉio ĉi ŝajnas tre nekutima. Kio se vi simple malŝaltus la aleran lumon kaj ne respondus la pordon? Kaj fuŝi la halovenan tradicion? Ne, ni neniam. Sed tiuj uloj kiuj venas al via domo estas frenezaj. Ĉu vi ne timiĝas aŭ almenaŭ maltrankviliĝas? Vidu, knabo. Eble tie kie vi loĝas, haloveno estas tute amuzo kaj dolĉaĵoj. Sed tie ĉi ni traktas ĝin ja serioze. Nu, nur je via scio. Tuj kiam ĉi tio finiĝos, mi foriros. Mi havas halovenan kostumfeston por iri, kun Kristino. Ŝi iros kiel alloga diablino. Mi ne volas perdi tion. Ah, bone. Parole pri la diablo. Se unu venos al la pordo, vi certiĝu ke vi diros al li, ke mi ne estas ĉi tie. Kaj se li diros ion pri interkonsento, nur diru, mi ne interesiĝas. Mi apenaŭ havis la ŝancon ruli miajn okulojn, kiam la pordosonorilo sonoris. Je la tempo, knabo, onklo Refiro diris. Nun, ĉu vi memoras ĉion kion mi diris al vi? Jes, mi respondis. Dum mi prenis la bovlon kaj malfermis la pordon, por saluti la unuan ruzo aŭregalumon. Onklo Refiro? Mi demandis. Kion mi faru se estas la mortulo? Oh, fek! Onklo Refiro diris. Ŝajnas ke vi ne iros al tiu halovena festo, knabo. Saluton, mi estas Erikso. Dankon pro spektigis la fino de la filmeto. Mi esperas ke vi ŝatis ĝin. Kiel vi konstatis, la rakonto rilatas al haloveno? Ĝuste ĉar ni estas en tia monato. Mi alŝutos aliajn halovenajn rakontojn ĉimonate, sed vi ne nepre bezonas atendi. Estas ludlisto en la kanalo kun rakontoj rilate halovenon. La filmetoj ne estas de ĉi tiu jaro, sed ĉi tio ne malhelpas la spiriton. Mi lasos la ligilon al ĝi en la filmeta priskribo. Kaj mi ŝatus fari peton al vi, kiu estas fariĝi subtenanto de la kanalo. Mi havas Patreon-paĝon, kie vi povas subteni min per valoro ĉiumonate. Per nur $3 vi povas helpi min krei pli da filmetoj, inkluzive tiuj pli longaj, kiuj postulas multe da laboro. Bonvolu konsideri fari ĉi tion, subteni min. La ligilo al mia Patreon-paĝo ankaŭ estas en la priskribo de ĉi tiu filmeto. Dankon. Ĝis poste.